Allah Resulü'nün namı celili üzerinde güneşin doğup battığı her yere ulaşacağını ifade ediyorsunuz. Bu bizim için bir emir midir? Bu açıdan hicreti değerlendirebilir misiniz? Bu söz onun sözüdür. Buyuruyor ki, bir gün benim adım güneşin doğup battığı her yere ulaşacaktır diyor. Demek ki kutuplarda azıcık, yarım saatliğine bile güneşin doğup battığı yerler vardır. Oraya bile ulaşacak. Aslında meseleyi öyle almamalı. Mekanı zikredip o mekana hulul edecek insanı anlamak lazım. Yani gecesi gündüzü olan insanların bulunduğu her yere benim namım ulaşacaktır. Şimdi bu gaybi bir haberdir. Fakat gaybi haberden daha çok bizim için gösterilen bir ufuktur, bir gaye-i hayaldir. Bize verilmiş bir hedeftir. Diyor ki siz benim adımı, namı celilimi güneşin doğup battığı her yere götürün. Götürmek için o bir avuç atında eğer olmayan, atının ağzında gemi olmayan, baldırı çıplak derken takdir sözüyle söylüyorum. Hicaz'dan ayrılan baldırı çıplak, o baldırı çıplaklara ruhum kurban olsun. Atların cidiko kemikleri üzerinde dünyanın dört bir yanına o namı celili Muhammed'i götürmek için at koşturdu durdular. O anil merkez hareketin, merkez kaç hareketin gücü bir yere kadar gitti durdu. O merkezden hızını alan güç bir yerde bitti durdu. Bayrak taşıyan kollar bir de yerde yoruldu, bayrak bırakıldı. At çatladı, silah işlemez oldu, kılıç köreldi, yay açılmaz oldu, ok gitmez oldu. Ve gele gele size geldi. Götürebildikleri yere kadar götürdüler. Bize getirenlerin de ruhu şad olsun. Biz bir Asya milletiyiz. Onlar Hicret-i Seniye'nin 80. senesinde Buhara'ya gelmeselerdi, 40. senesinde Maveraun Nehre ulaşmasalardı biz nereden Müslümanlığı öğrenecektik? O ilk Müslümanlar İslam'ı çok iyi yorumlamasalardı, bizim anladığımız manada seslendirmeselerdi, nasıl böyle bir Müslümanlığı anlayacaktık? Ama her bir fani gibi onların da bir ömrü vardır. Onlar da ömrü tabiilerini tamamladılar ve göçüp gittiler Allah'a. Vazife başında gittiler. Şimdi gele gele bu vazife size düştü. Ama acıdır çok. Allah Resulü'nün namı celili güneşin doğup battığı her yere gidemedi henüz. Sizin arkadaşlarınız Sibiryalarda yaz günleri sıcağın 30-40 derece olduğu, kış günleri de soğuğun 60 derece olduğu bir yerde o namı celili Muhammed'i şöyle veya böyle tutturabilir miyiz diye uzay yazı yazar gibi oraya o namı yazmaya çalışıyorlar. Eskimolların ülkesine. Bilmem ki Güney Kutup'ta insan var mıdır? Oralara kadar dünyanın her yerine namı celili Muhammed'in götürülmesi. Bırakın buraları da bir Almanya'ya gidin. Dünya kadar yer gezersiniz de ruhi revani Muhammed'i minarelerde şehval açmaz. İngiltere'de dünya kadar yer dolaşırsınız da ezan sesi duymazsınız. Camileri vardır belki ama sizin camilere benzemez. Müezzinleri kapalı yerde ezan okur. İmamların sesi sokağa taşmaz. Oralarda sokakları da alacak şekilde gürül gürül namaz kılınmaz. Itri'nin bestesiyle salatı selamlar okunmaz. Allahu Ekberler denmez. Ve Allah Resulü'nü kaldığım sürece ben oralarda çok garip hissettim. Çok az anılıyorsun ya Resulallah. Herhalde çok gurbet yaşıyorsun buralarda dedim kendi kendime. Bir senden evvel ama senden küçük o peygamberlerin haline bakıyorum. Bir Amerika'da bakıyorum, Davud'un sesi senden yüksek çıkıyor. Süleyman'ın sesi senden yüksek çıkıyor. İsa'nın sesi senden yüksek çıkıyor. Musa'nın sesi senden yüksek çıkıyor. O seslere de ruhum kurban. Ama senin sesin
Bir sporda başarılı olamamış takımın bayrağının birkaç adım aşağıda olması gibi. Namı Celil'ine baktıkça aşağıda görüyorum. Ve içimi yiyor adeta. Oralara bile Namı Celil-i Muhammed'i götürülememiş. Biz mi vefasızız? Bize yakın olan bizden evvelkiler mi vefasız? Tarih mi vefasız? Tarihseller mi vefasız? Kim vefasız? Bilemeyeceğim. Ama herhalde dostun vefasızlığı bahis mevzu, düşmanın husumetinin yanı başında. Bunun için güneşin doğup battığı her yere mutlaka ulaşmamız lazım. Bunu ister bir emir telakki edersiniz sahibinden, ister bir gayeyi hayal telakki edersiniz. Sizin için bir ufuk, bir hedeftir. Buraya ulaşın demiştir ümmetine. Ve isterseniz onu henüz vakti gelmemiş, gayipten verilen bir haber telakki edersiniz. Demek ki Allah Resulü olacak bir şeyi söylüyor. Madem bu olacaktır öyleyse, bence bunu oldurmaya çalışmalıyız. O olacak şeyin yanında Allah'ın inayeti vardır, Allah'ın keremi vardır, Resul'ün şefaati vardır. Allah Celle Celaluhu sizi tutup kaldıracaktır. Allah sizi tutup kaldıracaktır. Allah'ın inayet ve keremiyle. Bunu ben bir işarete binaen söylüyorum. Sizin tutulup kaldırıldığınıza dair bir işarete binaen söylüyorum. Ama müsaadenizle onu açamayacağım. Çünkü mezun değilim onu açmaya. Onunla benim aramda bir sır olarak kabul edeceğim. Eğer tutulup kaldırılmayı düşünüyorsanız, dağınıklığının giderilmesi ve toparlanmayı düşünüyorsanız, bu işe sahip çıkın. İslam'ın dağlık şemlini bir araya getirin. Ki Allah da sizi dağınıklıktan kurtarsın, derlenip toparlanmanıza yardımcı olsun ve tutsun sizi tutup kaldırdığınız hakla beraber kaldırsın. Hakkı koyacağı yere koysun. Hak sahiplerini, ihkaka hak yapanları hakkı kaldırıp koyduğu yere koysun. Ben sizden fazla bir şey istemiyorum. İstemeye hiç hakkım yok. O konumda da değilim. Ama başlattığınız şu şeyi devam ettirmenizi istirham ediyorum. Allah aşkına, Resul'ün hatırına, şanlı tarihinizin hatırına, tarihinizde sizin garip bir hadise değil bu. O kadar çok tekerrür etmiş, o kadar çok baskısı yaşanmış, o kadar çok şablonu var ki, size diyorum bu kanevçe üzerinde hayatınızı ördüğünüz zaman, örgülediğiniz zaman, bu kendi kendine gerçekleşecektir Allah'ın inayet ve keremiyle. Bu başlamış bir iş. Yarıda bırakmayın. Bir kırık plak gibi kalmasın. Bu ses, bu beste tamamlansın Allah aşkına. Bunu arkadan gelenler dinlerken, yahu tamam olmuyor bu şiir demesinler. Bu beste tamam olmuyor demesinler. Dinlesinler ve tamamlayanlara rahmet desinler. Başlamış bir şey. Başlamışı bitirin inşallah. Siz bitirmeye azmederseniz, Allah sizi çoğaltmakta, sizi ikmal etmekte, itmam etmekte ve bu işi bitirmede size yardımcı olacaktır.